parte de la coordinadora en defensa del bosque nativo de Punilla Sur. Y bueno, estamos juntando firmas para presentarnos mañana en la legislatura. Estas acciones se vienen haciendo a lo largo de todo Punilla, Calamuchita, Sierra Chica, Córdoba, Capital. Es una acción que venimos ya trabajando hace más de un mes y medio. Y bueno, muy felices de poder conglomerar tantas organizaciones, tantos compañeros trabajando en defensa del bosque nativo, que apenas nos queda un 10%, y sabemos fehacientemente que si no hacemos esta organización y no nos manejamos de esta forma, está bastante intenso esta lucha con los legisladores, con el oficialismo, porque es el que quiere implementar esta ley y que quiere llevar adelante este proyecto totalmente de negocios inmobiliarios, de ganadería, sin pensar en las producciones territoriales, sin pensar en la cantidad de familias que viven en el monte y sobre todo en el sustento que nos da la naturaleza, ¿no? A nivel agua, turismo, hay muchas situaciones extremas ya viviéndose en todo el país, en la zona de Santa Fe, en Buenos Aires, con inundaciones y demás, y parece que no podemos abrir los ojos, ¿no? Así que bueno, tratando de comunicar a todos los vecinos y a la gente para que se haga también cargo de que esto es un problema de todos, no es solamente una ley, es algo que nos va a afectar a todos, intentando poner la lucha entre los vecinos, en el común de la gente que estamos intentando revertir la situación. ¿Se suma la gente? Muchísimo, muchísimo. Al principio no, porque claramente los medios de comunicación de esto no muestran nada, así que la comunicación que se fue haciendo en todo este tiempo llevó a que esto verdaderamente sea multitudinario. Lo mostramos el 28 de diciembre con 10.000 personas en la calle, a pesar de que medios han dicho que éramos 300, salieron muchos artistas, técnicos, a revertir esta situación y a comunicarle a la gente que somos muchísimos compañeros de la provincia de Córdoba que estamos trabajando en función de esto. La idea es juntar las firmas y se van a presentar las legislatura. La idea es esa. Ya hicimos una juntada de firmas que fueron casi 30.000 firmas. Ahora hay un nuevo proyecto que empezamos a implementar en la asamblea, que fue el negar la ley 9814, que fue una ley manipulada, transversada, fue una ley que la estuvieron desarrollando durante 2 años con organizaciones, con la COTBN, con la universidad. Una noche antes se cambian artículos, se manipula esa ley y es votada, y es una ley que no favorece a la protección del monte. Así que estamos totalmente convencidos de que esa ley no sirve. Tenemos técnicos, gente muy especializada trabajando en un mapa territorial, en un nuevo proyecto de ley para presentar. No vamos a ir con medias tintas, sabemos que para darle lucha a esto tenemos que ir técnicamente fuertes y estamos trabajando en eso. Son muchísimas organizaciones y la coordinadora en defensa del bosque nativo está a nivel provincial y está fuertemente plantada. Así que estamos muy felices. No, gracias a ustedes por estar acá. Hasta pronto. ¿Para dónde es esto? Ah, buenísimo. No puedo parar de hablar. Está bien.